Añára frequently hoiyé onora dóri exam board or page ot goríle dekí fan. Añárar only ek kadam moksód simply yián óilde camp or mazé bála exam loiyóre, entán loiyóre fuain ókkol quality ensure gorón. Etolla fair giya exam system ar quality ensure goríbolla añára exam ibá goijjí de. Camp or mazé zin ze school or gune school or dóri entán lodde óile quality no buli añára mone gorí. Etolla añára dóri board or under e lodde óile decór dhikka ekkán feeling aibo, manúic ókkole fuain ókkole fonná foribó. Toi moksód óilde quality education dibolla buli ciciyan gorír. Toi yián añára almost bosór hañsahasí ór ciciyan gorír de. Camp or mazé asé de ér bútore ehón foijjonto 75 ganor uore school exam board or under e asé. Toi ér bútore añára fottí class or honó entán no loi. Añára loi de fañs class, no class, 12 class, zeçé Bormar mazé lor. En óile overall sailé fuain beci, 75 gan school or mazé sailé beci fuain, kintu añára zeto mazé part gorí félai fañs class, no class, 12 class gorí, almost añárattú 2500 or uore fuain ehón currently entán de nila halotor mazé. Te añára fottí zonoré invite goijjí, yián ekkán onora aijja añára observe gorí ehón foijjonto aijja dekír de alada ekkán experience añára fuainottú dekír, community ttú dekír. Toi ar ze school gune school entán dile e feeling yián no. Toi añára dóri ebafe gorí dile ekkán camp or mazé quality education aibo buli ar añára aca gorí. Ar onora ham yiánor mazé, mane cúru óite ehón foijjonto community r coordination plus school ókkolor coordination hoddúr asé? Añára zeddúr fa fore eddúr faiyí, añára dóri arekka bec faitam, aró añára improve gorí faitam, kiyólla hoilé sailé yián ekkán boro ham, boro ham goitté challenges beci ó. Toi alhamdulillah, school ókkolor coordination bála faiyí, community r faiyí, añára yáttu aró beci expect gorí. Te one uggwá convener hísabe community r student ókkololla ki hope mane dito só? Añár hotá óilde añára entán loi final result nilile community ar youth ókkole buzí faribó real entán hóde kiyóre. Yián cícore yá be añí aca gorír. Ar ekkán very simple. Yián añárattú ham nái de gorí de nila no. Real ham yián buli gorí de yián boro ekkán challenges. Onora son, camp or mazé yar age kamarar bútore entán loi de. Aijja añára open space or mazé entán loi fari. Aca gorí bosóre entán ziba final entán loibo aró bála óibo. Kiyólla hoilé sailé ar ekkán system or maiddome zaile fottí din. Ar ekkán ar experience, ar maincé ze honó ekkán hamore support gore, ziyánor mazé system táke, ziyánor mazé nezam táke, yián añí exam board or almost 1 year experience lot faiyí de, community unity, unity, ekkán ham dekíle unity óde. Aijja añára aca no gorí onora son, ki hoó, camp kurir, aijja Kutufalong ot ai, sual loi zai, ere zar, ehón amotto sual in ere mithai di de no. Tará dóri ham yiánore value no dile honódin yián no óito. Etolla community r ham collectively goille koume support gore, yiánor ekkán giya táke. Ji, cukriya. Onora recognition faibolla añára ze decot así, Bangladesh, for example, Bangladeshor government loi hoddúr coordination asé, in the future fuain ókkole opportunity ókkol faibolla bibinno university, college or maze? Of course, aijja añára eçé entán di fari de yián de, mane ekkán recognition. Ebafe entán di eçé dóri simple uggwá meeting goille íba foijjonto permission lowa foribo. Aijja añára ekkán letter diyor hotá loi aijja eto boro uggwá añára program gorí fari de, añára hope gorí añára already recognize fai, kintu añára aró formally recognize faibolla, by writing faibolla cesta goijjum. Thank you. Okay.